dak chetong rong asar asar pen kechenglo, pi po phurun, riso nimso kedo-an aphan ning aklongsi pen kachinghon lapen kachesong kardom pajir-iklo, kardom. Apor alam dokokpo, neli minute 5, 6 pasi than chotpo. Si don atum rap atum, pini ilitum kachetong abangke labangso kachesong ajak an ma keding thanpon krilo. Akeng kamtin si, dak abangke song dhorom alam kali, dak abangke itum khei isi lapen longri phelang alam pu thanpon krilo. Si pini dak kethan alam an abang lake itum khei isi aphan kopima kachethan chepareji la. Daksi le dampo, komatne song aphan pero dam nang, komatne dhorom aphan pero dam nang pu alam ke lake kalilo. Lahelo neli lamthrang abangke. Si labangso kachesong non kopi pusi ahavar ahavar along itum pale nangkok ma pulo tangte lake jasemet pet abangke ha kecheng pen pulo, laso longle phelang alam jasemet pet ke PGR, VGR pu alam pensi nangchenglo. Halabangso kachesong ahut ta pulo, labangso kachesong ame akar abang metmedet nangji, la sokpun ame kachinghe ason kalidet nangji pu ke ningje paphrang ha kecheng pen ta. Ta non aphong abangke laso ame akar abangke ajir ding muchotlo si neli theklong. Neli inutvet kachechar alam de. Nangtum koson ne? Oh. Athe ke laso atheng mi ame akri kachinghip along 2024 penlo, non anta metme lang. Non 26 lo mati jo, ningkan hini ajak lo ta ame akri abang dolang, itum chinghip longbom lang. Lasi sokpun ame ke kalilo pusi neli kroidamlo. Sitame dak ilitum kachesong atum abang dambomlo sita dak kengkam angdi along nangkedunde ke komatlo. Cheng kithip angdi along nangkedunde komatlo dak. Cheng kithip ate-ot nangkephalanglo dun komatlo. Pulo tangte lake Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum. Mantune kithip nangpanglendun hui, komatune hala nangpaprapit, lapuson si ilitum abangke dak thipno daklo. Itum arat atum abangke. Non sitame kachingvai ateng ke VGR alongle along ta tharle pulo. VGR pulo tangte lake don atum rap atum hala Uttar Borbil pu hala dak Rongkut along hala Bongali atum kedo thip halabangso alongle along ta tharle nangpo abangke Chief Minister akehai pen kechenglok dak kethe keding atum anta chekroi sarlo. Sita chekroi chot tharleledet. Pen atumi het ketharle nangji adim abangke hala nelitum Phelangpi pen chetebok het tharle hidi adung. School aphan kapanong, so-arlo atum a-school aphan kapanong, lor alongle along keche kebe atum dothip halabangso alongle along pen tharle pu chekroilo ta chekroi chot. Tharleledet. Dak helo laso ilitum kithip angdi along nangkedundede la Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum. Non lapu-an hur chodut inut apran damjui, lapu-an kachesong aphi an nangkeklemdun konatlo, dak la irrigation alongle along tharle pephrui pephrai. Dak na petang pameme. Maheta thanlo ke Rongpi sangho ta. Hala Bihari atum amondir along kekhangdunpi abang ta dolang. Ilitum akhei atum kardom kardi adim along katharle ahut kiphur ahut ke arjap abang ave. Hala dak ne laso Madhuram Lekthe kehai ta arjap dam ham choklo ke dak katharle ri tha pu. Di. Sita abang ave la. Abang chepado thu abangke hala abang konane keche kebe atum kardom kardi adim katharle ahut si abang cheklang la. Si neli pulo hotur ke angtan le kedo kali, ilitum angbong si do. Non pini neli ta laso alam dak nangpinpur lang ho. Ha South Africa along areng ke-ik atum aman apeng kave areng kelok atum do dongthip. Atum aphan charidet lapu-an kachenek kaholo kachedan ahut sitame alanglitum khei isi angbong ta hotur chepangthek chepangthek si latum abang chiphlung nangkok lapu-an angbeng halatum halaso ta. Athe khei isi angbong pima keklem ke, kachethan kachimum alam an ke latum angbong masi lam yen lelap lelaplo. Jura puson. Non sita tumi tumi di her hur kechudut. Non kopilo chemanbom abangke medical si kelang, si kachelang a-department, medical department do laso department ke inut Pankaj Jain pu a-Marwari si cheraidetlo. Ahemphu lasi EM atenglo, lasi CEM atenglo. Voreng avarsai kipi pen kechenglok, komat aphansi rum nangji ma, komat aphansi piso nangji ma, ko-an aporsi le nangji ma, komat aphansi contract a-bill pi nangji ma, komat alongsi percentage en nangji ma, la kadokave ke la inut laso Marwari cherai detlo. Hurjo dutlo. Seta alamthe keledam abangke alangli si nanglut bor-idet ma, cheraidet ma? Kali. Dak kepek atum do. Emethang angbong ke non council kachari atum si kepek. Jo lasonsi non longle phelang along do-an sitame kerai atum dokok. Non kathani haihe adim an ke lake non la sorkar pen kerai dokok pulo. Lapen non rat atum sitame neli ithik kepachini atum abangke dak arat aphan lagi tu bolam kali, inthe non phone kadokave dolo pusi hala karjulong atum mane parjulong nang pulo. Atum itharle ledet abangke lake nelitum aphan nangkarju nangji kalilo. Chongho tharle ledet ke pu kalilo, nelitum le tharleji atum kali mati. Katharleji komatlo, sorkar atum. Sorkar aphansi arju nangpo, nelitum ta kachini kangtunglo, pi apotlo tharle ledet ke. Nelitum aphan nangarju rong achokchelo, nelitum ke council anghoi along kangni kali mati di. Hala anghoi along komatsi kangni, jakong along komatsi atum hala aphansi arju nangpo. Chongho lo nangtum tharle ledet ke. Lasi la dak along delo lake, jangsu along amo dak ke. Lasi nelitum aphan nangarju rong abang lake chokchelo, halatum aphansi arju nangpo. The nangarju nangji abangke non pilo klem nangpo ilitum. Sorkar atum ilitum kachekroi ateng nangklem pipedetlo, non pilo klem nangpo ilitum pu abangke charju nangpo ilitum ke. Lasi halaso abang ta lam konatsi ilitum karju nangji ma, athon paro nangji pu abang ta ilitum lata kachini ponsi keme pu ta neli ningje ingtung. Lapen kachesong ke lahelo, non ilitum totphrong kachesong an ke lake ilitum angtan pen kachesonglo. Lapen sorkar atum klemkledet pulo tangte ilitum kachesong imut chedongprak chesongpo, lapen kangsai nangji apor ta nanglepo. Kangsai nangji apor ta non ta nangkelelo. Nangklem pipedet, ilitum kemang ateng pen kroikredet pulo tangte laso sorkar aphan ke lake kroinolo, lahelo neli puji ke. Komatne khamkhe abang dokok tahai mene, seta lake khamkhe jongjonglo lake. Ilitum ning kehang ateng pen, rat akemang ateng pen, rat akari ateng pen sorkar nangklem pipe pulo tangte, labangso sorkar aphansi kroithubomlang pulo tangte lake, nanglitum tharle le ta nelitum ke ning samlo potenglo lake. Lahelo aronlo. Ilitum kedo adim ke lahelo, democracy ke lahelo. Democracy along akemenei, akangjangnei, apolon kedonnei ahormu kopilo pute lahelo. Sorkar aphan rat atum rungkok ta un, pisuntuk ta un. Kachari kachalon mesenlo, rat aphan pangchirche palang-it-e, pachesong jokplot, me-et mepun ingsamjin pulo tangte kroibom nang laso sorkar aphan. Seta non ason son kona mana aphan dim klong kepek, kona mana aphan kachakdun, tharle nangji adim tharle le, kapangchir kapalang-it pulo tangte kosonsi kroibom nang laso sorkar aphan. Lasi kroikredet nangji, chesong nangji atum aphan. Halahelo neli puji abangke. Si don atum rap atum, laso kachesong abang ilitum ponbom nanglang, aphrang ponbom nanglang, lahelo neli puji abangke. Pini dak le kangton kali, dak le kejut kali, laso amei ke metmedet nangji, la plengple dik abangke, pini non penap non ilitum kachesong abangke lake dobom nanglang, ponbom nanglang pusi neli kadokave pen choningri ingtung. Lapen ke-ong alam abang neli ningjejelo, ilitum chethan ponbom nang, pini jasemet labangso amei along abangke longle phelang aphuthak kachesong along neli ta chetongdunlo, pini dak nangchetongdun abangke neli ta inut a-Karbi ariso pusi chetongdunlo, kachesong aning ingthin do, neli methang ring kachokche khete reng nangji pusi dak nangarjap. Lahelo. O lapen ithe abang pini pulo, laso labang dak ta ningje thule thotpo ho. Rong asar atum aphan neli kachiningri kangtung abang lahelo, methang methang arong along isi aron abang nangtum tokdak tha pu neli pini chiningri ingtung. Diphu Rongtharve pulo ne Rongjangphong pulo ne arong mate ne pulo neli lo chiri ketoi. Rongjangphong lo mon di. Alanglitum rong a-constitution, constitution pulo tangte kachari aron. Chetokdetlo. Ketok abang lahelo, rong isi alongle abangke nangli ladak dodelo pulo tangte, konat mana keche kebi aphan kejor ke lake helopik alam lang. Arong kaprek amonit aphan ajor longle pusi itum ke rong isi kacheparai lo. Rong isi alongle komatne dak dodelo, thakthelo pulo tangte lake dak amatsi chetekang nangpo. Neli kerui thulo, ar ha konat mana keche kebe aphan kejor ke lake heloving alam lang. Arong kaprek neliphan nangjornolo. Lapu-an angdenglo. Lasi laso abang bondhok tangho, paikas tangho, adi tangho, son tangho, lapu tangho pu kipi an ta ingtonkok nangpo pu abang ke arong tin ta rong asar atum paphrang pen labang cheparai duttha pu abang neli ning hangpik lang labang. Lalo pulotangte penang an akejun ke dovek ila. Klem un-e pulote pedotan nangpo amat. Alongle akheng pedore nang seta hak komat bang aphan pidet abang lake ali avelo. Emethang ekeng akong bak kachethulo lake. Si lahelo, ponvelo, kardom. Churolo ilitum asong japu alangli ke Karbi akhei mate Inglong aso akhei, Helonjia mate indigenous akhei akesung along ke ling abang pulo. Lasi ilitum PDP tila asor ke bang keche kebe aso abang ke ketia ta longle pinang kejorji tima ahoklo, non pini arni jat longle. Puvoiphit te me Bokoyam Sukhanjan Eastern College mate Lahorian. Karju kachesong ke pini sorkar atum chokche, kachesong ke ja hadak la karjap council kachari atum chokche pusi netum ke kachesonglo pulotangte rat atum ke pini komane Litsong Rongphar, komane Angtong Ingti Kathar, mane Samson Ingti, mane Sarsing Deng, mane Robindro Rongpi aphan le karju nai kali, pini eviction klemkledet pi apotlo puke. Karat atum ta, nelitum ta sorkar atum chokchedetlo pusi netum kachesonglo pulotangte, lason thotsi Karbi Anglong arat atum do-an atum ta, hala komat atumsi ajakong kedo ma power kedo council kachari atum alangtumsi arju nai. Nonke alangtum aphan arjuje, alangtum aphan tongte, alangtum aphan pasikse pinrem si nonke itum chesong rapet, hijan angbongsi chejong rap asonsi itum theklong rong. Lasi halaso abangke rat atum abang ta labangke matha pame nai. Petrol pump along kakhirki hang dam pu abisar chokchedetji. Apotsi komatsi jakong kedo ma, hala jakong kedo aphansi itum pa arju nai lapen jakong kedo atum klemkledet pu ning kangsamsi chesong bomlo ningkan hini kethom ta, non ana chesong bomlang, pini dak Borjan havar ta pini dak chesonglo, dak kachesong aklam along dak ta rat kachingki kachethan isi awareness isi kachesong amei ladak dengponlo. Lason thotsi non Chokihola, Dokmoka Karbi Anglong tok nuke lasonsi chesong ponbompo, lasonsi ponbompo lasi. Lapen apu andunthu abang ta pini council kachari atum ta pini laso kachesong pen mane, phone nangtum phone nanglo, chetong nangtum.